Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman sudah setia dengan channel ini. Terima kasih juga sudah klik video ini. Hari ini kita akan bahas tentang jenis-jenis obat batuk. Nah, sebelum kita masuk ke jenis-jenis obat batuk, kita harus tahu dulu nih, apa sih sebenarnya batuk itu? Jadi, batuk adalah salah satu refleks tubuh kita ketika tubuh kita mengalami iritasi yang disebabkan oleh infeksi bakteri dan juga infeksi virus. Nah, biasanya itu apabila kita berada di lingkungan yang banyak debu atau berada di lingkungan yang banyak polusi udara, itu tubuh kita secara refleks akan batuk. Bagaimana sih sampai bisa terjadinya batuk? Jadi, pada saat awal tubuh kita mengalami iritasi, ya, kemudian tubuh akan mengirimkan sinyal ke pusat batuk yang ada di otak. Kemudian pusat batuk yang ada di otak akan mengirimkan sinyal lagi ke dalam otot tubuh, sehingga dengan refleks tubuh kita akan mengalami batuk seperti itu. Nah, sekarang apa aja sih jenis-jenis obat batuk? Nah, kalau orang awam bilangnya batuk itu ada dua, batuk kering dan batuk berdahak. Nah, itu ditandai dengan produksi lendir, ya. Nah, selanjutnya apa saja jenisnya? Yang pertama ada antitusif, ada ekspektoran, dan juga mukolitik. Kalau antitusif itu adalah untuk obat batuk kering. Ekspektoran dan mukolitik itu adalah untuk batuk berdahak. Biasanya antara ekspektoran dan mukolitik itu dikombinasi, teman-teman. Nah, sekarang ke contoh obatnya. Antitusif adalah obat-obat yang digunakan untuk batuk kering. Contohnya apa? Kodein. Nah, kodein ini wajib menggunakan dengan resep dokter. Kemudian contoh lainnya ada dextrometorphan. Biasanya dextrometorphan ini sediaannya di pasaran dalam bentuk kombinasi. Salah satu obat yang dapat dikombinasi adalah paracetamol, ya. Kemudian ekspektoran. Contoh-contoh obat ekspektoran ada guaifenesin atau biasa kita kenal juga dengan glyceryl guaiacolat. Ada juga amonium klorid. Nah, amonium klorid ini sebenarnya cukup jarang digunakan, tetapi biasa digunakan itu di kombinasi juga obatnya, seperti itu. Selanjutnya ada mukolitik. Mukolitik contoh obatnya seperti bromhexin, ambroxol, dan N-asetilsistein. Nah, itu ketiga jenis-jenis obat batuk, teman-teman. Jangan sampai salah pilih obat batuk ya, makanya perlu konsultasi batuk kalian ke dokter ataupun apoteker, karena jangan sampai kita batuk kering tapi malah minum obat batuk berdahak, atau sebaliknya kita batuk berdahak tapi minum obat batuk kering. Nah, dari cara kerjanya saja itu sudah berbeda. Yang harusnya diencerkan lendirnya, tetapi malah tertahan. Nah, itu akan memperlama penyembuhan dan juga membuat kita semakin tidak nyaman seperti itu akibat batuk tadi, ya, teman-teman. Jadi perlunya konsultasi ke tenaga kesehatan kalian, dokter ataupun apoteker yang ada di dekat rumah kalian saja, gitu. Ya, oke teman-teman, sekian informasi mengenai jenis-jenis obat batuk. Mungkin ada yang ingin ditanyakan, silakan tinggalkan komentar di kolom komen bawah. Nanti saya jawab, atau mungkin ada masukan sekitar kira-kira video apa sih yang bagus kita bahas. Silakan tinggalkan komen di kolom komentar. Sampai jumpa di video berikutnya.